Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Ka phasep dinga vaikun chu kahi ta. Jan gih mai mai kahi poi kei. Lam lentah khat sem dinga sol joh kahi e. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Seidoh theilou genthei le hahsatna ho, khutdoh bang eilhun khum jite. Pakai nei panpi, keima hatnan jou ponge. Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Esther bung 4 chang 15, 16, tuna thupi kitah hi, isim nang katin, bung 4 chang 15 le 16. Hichun Esther jong hin miho jah a Mordecai aseipeh diu thu aphil in, hitia adonbut diuvin asei e, Chenlam Susa khopi sunga, chenlam Judate chu atam alhomin kakou khom soh kei in. Chuteng le keima thalheng in, an ngol in, ni thum sungin, asun ajan in, an ne louvin, tui don louvin, tui don um lou jengin, kei le kasoh numei ho jong hin, nangho bol bang bangin, bol uvin tin, an kangol diu ahi, chuteng le, gan kakitoh lou hel ahivangin keima lengpa henga galut jeng un tin, hichea chun, kama thah lou a, ahijongle kama thah ding hitante, ati e. Pathen thu sim lou Pathen phatthei boh hen. Advance June Mother's Day 2026, thupi, Kal minu, Esther bung 4 chang 15, 16. Speaker, Evangelist Chingboi Changloi, KBC Evangelist, Nu Lamni Haokip, Lamni Pastor, Pa Neipi. Program handohna, Reverend Toma Haokip, Lamni Pastor, program khumkhana, Reverend P Changloi, Pastor, Central Church, Sangaikot. Anikho tarik 2nd May 2026, amun Central Church, Sangaikot, KBC Lamni number 11. Hiche program hi keima Pakai lhacha Reverend Toma Lamni Pastor le Pa Pathen, Chapa Pathen, loupi dingin hiche program handohna kanei tan ahi. Pathen phatthei boh hen. Taona nei ute. Ngailutna le lungsetna, khotona dimset, hingjing ka Pa thengtah, ka Pathen Hepa. Tuni kiti nikho hoitah nangman neipeh uva, ada KBC Lamni number 11. Advance June Mother's Day kiti nikho hi, nuten, lhagao lam le tahsa lam a dinga, kisuhhalna aman ding ti nikho ana kihon ma ho. Tuphat a mun nangman neipuilut uva, panthei dinga phat pha neipeh u namin kathangvah ahi. Gamsunga dinga, lhagao lam le tahsa lam a khantouna machalna soh dingin, nangma khona, hiche program ho jouse hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng handohna kanei u ahi. Hichun Pakai, nalungsetna nangman neichan a, gam le nai a kona, Lamni 11, nute jouse, hung thana koina hung kipa thu seina min kathangvah ahi. Hichan neipuinau kipa thu kasei uva namin kathangvah uva. Hiche program hi nangma khona kahandoh uva, ijakai jouse ijakai a nangman neipui kit in tia, nakhona kahung kilhandoh uva, naphatthei boh ngaicha kataonau, lungset kataonau ngai nang, kathumnau khat lama phatthei bohpeh ding ngaichan, athisan theng a nadoh pau, Pakai deitah Jesu Christa min koma kahandoh ahi. Pathen in hiche program hi tuna dinga phatthei bohpeh tahen. Pathen soh keu te kipa na. Hichan chu tuin ka dinga program handoh na thil soh nen tin, tuna bana program ho jouse hi, kona kan, kona kan, kona kan. Conduct chu Nu Heineo Work Committee kei kahitan, limna thusei Nu Tinnu Chairperson Lamri number 11 hi intin, limna labung Khuneite roll call ding hi Secretary nu ahin ama hi ana ve u hitin. Labung, Tuidam, I mean, Tuidam nute hi ahin, hiche Tuidam nute chu Pi Mumunu nute in ahin khel ding ahitai. Hiche kihetsahna hi intin, thupi Event Chingboi ahi intin, thangvahna la, houbung number 76, Jesu in eingailut akidam, chuchu hi intin, phatcheina tao mipi achaina speaker, chuchu tu jingkah a ikimanchahna ding ahin, tuin, Lemna thusei dingin Nu Tinnu kahin kou e. Nute ho jouse jingkah pha. Pakai pha na khat vei sam ute, Pakai pha. Pha jouse. Pakai pha mong mong in Pathen avel vel in kahin thangvah in a. Tuni min la amin ngai pen program in asem u imacha hijongle, eisubulhit sah uva, tuni a hitabang pha eipeh uva, boina tamtah toh eikhen uva, angailutna eiumpi, achung Pathen avel vel in kahin thangvah e. Chule kipa umtah tuni hin guest inei ho chu, Pakai jana chang Reverend Tongmang, Pastor KBC Gambih number 11, chule Pastor Reverend Doctor P Chongloi, Central Church Sanaikot, amani jong eihin lhahpeh uvin, chule speaker a eipanpi diu, lhagao ana eivah diu, Nu Chingboi, Child Evangelist, chule Nu Lamjaneng Haokip, Gambih number 11 Pastor nu ahin, chule tohkhompi GEC te ho, chule tuni a kamu ho, Pa Tinthang, Pi Khumunlung Gambih Chairman, Pa Jampao Lungil Gambih Secretary, Pa Jangminlal, T Bopijang Hungamu Treasurer, kamu tabang hi na. Chule kakipah lheh jing, abanin Pa Liatthang Men, Chairman Saichang ahin, chule Pa Gomang, ulung nailou ham, hung diuvin kahung ding ti jin na, amaho jong jole hung thotho ding jin na, amaho ilim diu ahi e. Chule abana gollhang Ngangam jong hi hung dingin asei in, ama jong Tuidam Gambih Chairman ahin, chule nungah langa, nungah Kimsi, Makhao Tampao, Gambih Youth Secretary. Chule tuni a dinga jasai panpi diu, suna jasai panpi diu, tovo dingu athu thoi nun di ho hin sei kate, kipa umtah, Pa Tongminthang Lungil, Pa Paobor Saichang, chule gollhang Thangminlal, Central Church Ngaikot, lungset tah in tua kamin pha ho chu khat hung ding doh uvin lang, nute ho jousen kalimna uva, kakhut cheh tang cheh, chibai kahin bol diu ahi e. Amasapen in Reverend Tongmang, Pastor KBC Gambih number 11, chule Pastor Reverend Doctor P Chongloi, hung ding ho lungset tah in. Chule adang ho, tuna speaker a lhagao ana eimapui diu Nu Chingboi, Child Evangelist, ama hung ding ho. Tovo kati toh kaito lou diu e. Nu Lamjaneng Haokip Gambih number 11 Pastor nu. Chule tohkhompi Pa Tinthang hung ding ho. Hung nailou ham. Chule Pa Jampao hung nailou ham. Guest house a um ahi na. Pa Jangminlal hung tam. Ahile Pa Liatthang hung tam. Ahung um le lungset tah in hung ding ho. Chule nungah Kimsi, Youth Secretary hung ding ho. Kamin pha sei in dinpi tari ko chomcha khat tunai keiho thu tana hung ding e. Chule suna jasai bolpi diu Pa Tongminthang hung tam. Pa Paobor lungset tah in hung ding ho, nahung le. Aban le Pa Thangminlal, gollhang Thangminlal lungset tah in hung ding ho. Hiche jouse chu, ahung ding ho jouse chu, ahung tan, hilanga hung jong um in, ahung lung nailou jong um in, hijongle tuni bonchauvin ilim nauvin, ikhut cheh lam cheh, Pakai min in chibai bol te. Koi taute, itopi ka ho kipa um e. Chule, limna thusei ding kahi jeh in, kasei to mo le kasei, agamgi kakham in kati jeh in. Kipa thu kaphon nom dan ahivanga kei hi, vote of thanks kahilou ahi na. Tuni in houbung tina, pate ho, mi ngailu a, nute kikhopna ngailu a, nao ve ding hipoi, kahepoi, chule, kakikhopna lungkhatpi uva hung ho jouse, namin cheh in kapha jou pouve, Jesu min in ho jouse, limna kahin bol kit e, chule, tu chunga hiche program kibol hi, ihet thim lou uva igel khel diu hin, kasei sei jing in, eihon tuna ikikhop lona hi, la kitet u te tia kikhop hipouvin, number 1 a, gal le tol inei phat na front line a um hon, kum ijat ham khat na pulu kadou phat uva, agenda hi hung kipodoh a chu. Kipah tah Pathen min a neisan kit u hin, atihsan in front line lang ho ngailutna jal le, anin a ikiloikhom diu, ikimuto diu, Pathen thu a ikitilkhou diu deisahna ana kibol ahi bouvin, tuna hin akitetna jal a hung theilou jong aum in, pha kasa lheh jing, kahil hil jing ahi nai vangin amaho chun, la kitetna hi first priority hilou hi tuni hi. Ikisukhom diu, Pathen thu ingaikhom diu, tahsa lhagao a, ikihetkhom uva, ikiloikhom uva, kipah tah in nikho khat cha jongle, tui le tui lou le, ikinekhom diu hi, kideisah ahi bouvin hijeh chun tunin, hiche lungput, hiche concept nei pumin, kikhom utin, tunin ahung theilou chu Tuisongjang hitan, chule Talbung jong kiphalam tah hung theilou in, hiche chu amaho jong iga lem uvin na, hung thei hijongle ana kiphalam jal uvin, hetthempi utin, tuni in kipah tah in i program hi jingkah a pat a nilhah chan gei thanom tah le pamtho tah in, Pathen in phat pha eipeh u, kilhon in tahsa lhagao a kisolhan utin, iphat te ho jong Pathen in phatthei eiboh peh uvintin, meaningful tah hina dingin Pathen in ilah uva na thu tahen. Hichan chu tan tin kipa thu ana lim. Ahile, aphat aban a jal u hitin, tuin limna labung Khoneite, Khonei Women Department hung bol. ahitan, tua hi kijom thalai inei diu ahitan. Tuhin Pi Khumul nom nute chu Tuidam nute toh nakikhel diu tia kana seisa ahitah jeh chun, Pi Khumul nom nute chun vahchoi la hung sa intin, hiche vahchoi la chu kisah chai chai ahile speaker hung kipei ding ahitan. Tuin Pi Khumul nom nute chu, hitin vahchoi la sa ding kahin kou e. dan hi ka lungphi dan a ga le a nop to kai ve, ina den ha jong kibang chet chet, ina jong kibang chet chet. Tu jingkah hi kipa um in, nute ho mi hijat pi hi kisukhom u hi, insung tamtah hi chate ho, pate ho, abun hi kisuh lou tamtah um ding ka tahsan in. Ajeh chu kei a pat a, mi nu khat hi insung hi chomkhat i dalha hi jong lou boi thei hin na. Tuni chu asoso na soh phat uvin ti ho na hin, noptah in kibang uve ti hin. Koimacha alungling la um lou hi la, noptah a kiman ding u. Thu jong noptah a i ngai ding u, noptah a, lungning tah a. Aban tah le la ho jong kipah tah a, noptah a i sah ding u. Thil kimang kiti hi eiman, noptah a eiman ahi, anop ahi jeng in na. Nom lou sese a mangpa chu mi ijat lah a mi tam le lhom ana hi program hi lolhing ahipoi. Eima amang nu, amangpa in nomtah a iman ahile program chu alolhing hi jeng, anom hi jeng e ti hi nute hon ichang cheh uva i hetsah hi jong i kichin diu tunia hi noptah a iman diu ahi ti chu nute ho avel a i kitem nau hi hen lang. Tua hi thupi na ngai hung lut diu ahi tan, Evangelist pi, Central Church Pastor pi in thupi ngailu um tah in seipeh diu ahi, lunglut tah in ngai ding u nute ho jong phatchompi na i nei teitei ding uva chang khat beh i kilah thei diu a pon pon tah i pan diu ahi ti chu i kitep nau hin tun Pathen loupina, Pathen phattheibohna chang kumin speaker nu phat kahin pe tan ahi. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai apha mong mong e, ahi deisah in. Gamhi number 11 nute Advance Mother's Day tohgon in program in akigon u. Houbung a hitah tah, mimal a hitah tah, Pathen in i taonau asang mong mong e ti ni, tuni photchenna i mu uvin. Gol le dai jong tu kah lah hi het man lou lou a gol le dai jong hi hung ahi. Tuhin nisa jong i mu uvin, nute ho jong i kho uva konin, khosung in dalha thei uvin boina um louvin. Pathen phatna ho jal in, avel vel in, Pa Pathen thangvah uvin ahi. Keiho Central Church, Sangaikot jong hi, dipcha um tah khat ana um ahi. Inu, bang khat in asei tiu hin tin, Nu Lhainam hi kum khat le, kum khat val jen hi, nikum July vel a chu, brain tumor hi a, Shillong a NEIGRIHMS a kijen ding a ana che ahi. Chate ho ngailutna jal a chu, dam teitei na ding a chu, sum le pai ijat lut jong le adamna ding ahile ti a, eiho, Manipur hi dalha a, Shillong lam a chu ana vetsah u ahi. Ana ti chu ahung kijen in, ahung kijen in, ahinla phatchomna chu aum tapon. Kum khat lang tabang hi, kum khat dihchat ti di dan ahi. Ahinla Monday ni a chu Sunday ni chun, WhatsApp a hin, Monday ni le kanu kahin poh ding tai ti chu Lungin in achapa tahbeh pan ahin sei. Ahile pastor pa koma hin kasei in, ahipoi e, henu pi chu, hai pum in hung lhung tah bah jong le, eiho Saturday program hi ipi ati de o kati kasei na kati chu, doctor hon jong achaina dinga chu ahin sol u chu kihe kai kai tu le tu to ahin sol thau ahi jeh a chu. Kadipcha mama jeng in. Ahinla, Monday ni chun ahin poh uvin ahile, ahin poh nauva hin Aizawl ahung lhun uva hin inu chu, ahai atan tan. Tuesday ni jan in ahin polhung uvin, Wednesday ni chun kana vui uvin, Thursday ni chun sermon jan hi, kanei uvin, chihom lou chet ahi, Pathen aphat dan dan chu. Chuteng le chuni chet na chu keiho Sangaikot kho a hi evangelist khat jong thi kit ahi. Chulai kho ahin poh deh deh u hile chun mi ni hi thilong kanei diu ahi. Ngaito ahile, Pakai hi apha mong mong in, kipa um mong mong e, tuni in, Pathen phatna ho hi sim jou ahipoi. Chule tu chunga hin kagel lhon in Gambih Pastor nu ka u leng toh, ei, hitabang kiphat lam jong um e, Gambih nu ten hitabang program lentah hi agon uva, eini in min pha kati lhon in. Ahinla hitin kasei kit lhon ahi e, eingailut jiu ahi. Eini chu isei them e, ahilou le, ipi e atiu joh ahipoi. Gambihnu ten ngailutna chan mong mong a chu, phat khat khat chu eipeh lhon ahi. Seithei seimo hijongle chun, iphat lhon chu ikilou lhon ding ahi ti chu kakihou lhon. Chule tunia, keini jong hi itobang kahung hi lhon ham ti chu kasei thei poi, kakihou kha lhon lou chu. Phat neipeh u chu hijeng na, nang chilang hi sei na, kei hilang hi sei na ti jong umlou ahi. Tunia keiho church hon, keiho Central Church hi la asah chu, Khonung phai hon, Pi Khonung na, amahon ahin sa kit uvin na, mun khat a hi kache u le, nute camp a hin, Nu Lamkhoneng, Nu Lhingboi kache uvin ahile, kei chu counsellor dinga bou che ji kahi, nute ho chun, mopohna ho hi ana sei ji ahi. Ahile ahin sei ji lhon in, he Nu Lamkhoneng chu ading tan, ahile henu chu abana ding ding ahi. Kei sei jou ding jouse asei chai tai, akiti ji lhon in na. Aumdan chu, nangin te la mo lang sei lang, ken in neipu chunga mopohna sei nge tile kihom lhon le pha, ahung kigot lhon chu, kigot to chat lhon le, kasei ding jouse nasei chai tai kiti ji lhon in. Tunia jong hi, konia hetna. Ka u hi, ipi ham, ahung kigotna toh, kakigotna lhon lou kibang, ahivang chu kakihou lhon, ajo ahung lhun vang chun kakihou kit lhon tan na, ahipoi le kei a chu introduction na, thumakai hiding, ama a chu ahile, eiho ithupiu taojing in minu ti chu atamjo focus ahin bol ding ahi, kei hi apatna kahi jeh a chu, introduction thumakai hi vang chu sao vang hi sao mai thei ta. Hiche chu ahi in, chuteng le nute, ipi ham, work committee ho in hichan geiya ka u toh keini hingle nasang jong le, deilhenna ihin nei u hi kakipah mama uvin, work committee ho chunga jong kipa thu kasei in na. Chule tunin ja umtah pate ho langa hin, langa jong hin, ahung in, ipi ham, CC ti ho na member ho, pastor pa lamkai la in, kiphat lam jong um in pate umna a thusei ding jong chu na, ahijongle amaho jong ija nau ipe uvin, isei thei lou jongle eina ngaidam diu hin tin na. Ahijongle kipa um mama jeng e, kei jong hi, kakipana kit chu tua jong hi kahai hi na, nahet jeng diu ahin, kadadam mo hi. Inu ahung, ahi ti tai ti phat na chu sun a kaga tou. Jan a hi pung 10, 11 vel a hung lhung ding ahi ti kihe. Hiche vang chu kaga lamdot, kaga dot teitei ding, kaga vaihom teitei ding kati jan. Chimala a chu kalhun a le thum vei kalo, aluchang chu pohkeh ding kigo jeng. Hiti chun koi lamdot mala chun kalung tan, katha jong tuchan gei hin aum jou pon. Ahijongle kei jong ding thei a Pathen in eikoi ding. Le, jan khat in pastor pa kom kasei, nute ho vang hi taona jal hinte, kei jong jan hi chun themkhat katha hi ahung um dom in. Kalung lang mo jing na, kalung kei jong um thei lou. Hiche sei in katin, hiche bol in ati chan kei jong chu, mo jing chun tabang khat hin, natna khat hi kahung nei. Hiche, pastor pa koma, nute ho hatao hinte, jan hi chun kalung jong hung kiho dom in, kahung ol dom e kati. Nute ho taona Pathen in eisanpeh u, kipa um mama jeng in, avel in taona sang Pathen ithangvah uvin ahi na. Ken thumakai kati banga chun, tua hi Advance Mother's Day ahi. Kagel in tukum Mother's Day hi, alhung lhung ding Sunday nikho ahin, ahinla, eiho gambih nute tabang thilpha ahin bol u ahi na. Malai ipi ham tua Pathen tah in tohkhom nau hi nute ho, nangho taopeh jal in kum 36 kum lhun na ding chu ahitan na. Hiche ahin gambih gambih ahin Mother's Day ana kibang khom jin. Phai a kom jong chu ana kibang khom jin. Ahinla phat khat chun kimanna ho ti kiloikhomna ho hi ahung lhasam cheh, ahung lhasam cheh in. Ahile, kidang tah in hilai keiho jong akum thum channa hi hilai a hi kalut u ahitan. Ka u jong, ka u mang jong, gambih pastor pa, gambih alutna hi keiho kakipah cheh in kum thum kalut u ahitan. Hiche a, hitabang Mother's Day fellowship khat na, Advance Mother's Day ko hi thupi mama jeng ahi. Kei jong ka lhasam in, kei jong ka hat poi na. I hung lhun uva jong chun, i bonchauvin sepai kom ko jou poi. Ajo a conduct bang tun asei chu hi chu. Minu kiti chu i tho ahile, an tua i umpi ho ding an hon masat ngai. Chuti lou a le boi ding na. An hung kihon in, lupna hung kihe, ima jouse hung kibol. Hiche kah chu ahung hung masa ho pen pen ho vang chu chibai akibol man in, i kigotna ding na, aboi ho ahi ve. Hijeh chun tunin jong nahung lhun uva, nabonchauvin jong, pa Central Church Pastor nu khat hina in jong, nakinep nau banga chu, ana um intin, ibonchauvin chibai ina bol te, nati mai thei u ahi, kana bol man pouve jongle, tuhin nabonchauvin, thumna, Mother's Day chibai, vailhunna chibai, vailhahna chibai, nabonchauvin kahin pe e na. Chuchu ahi e. Tuni hi, i thupiu chu ahile kasei tan ka u in atamjo jong hin focus tan tin, taoseng in minu kiti tu chunga i dinga, lamkai hon convention nute secretary nu in ahin lhen ahi toh na, ajeh um ding ahi e. Taoseng in minu tina, tunin ataoseng minu i um diu ahi e. Taoseng jeng taona vang chu lhaso lou i um diu ahi. Abang le chun i taona lhasam lou jong um e. Taona a ina lhasam tau jongle, lhasam lou te na, kipan kit u te, taoseng kit u te ti a jong chu asei hitin, ipi jongle, chu ho taoseng in minu, i Bible chang jong ajo le sim u hitin, hiche masang chun Mother's Day i man u ahi jeh in, Mother's Day chungchang themkhat gasei kit u tin na, i ja jeng u hijongle, hiche Mother's Day hi a founder hi i he uvin na, founder hi um teitei hin tin, a um teng le, hiche Anna M Jarvis kiti nu hin, hiche Mother's Day hi ahin phudoh ahi in na, ama hi, apa thi masa ahi e. Apa hi le 1902 a thi ahi e. Anu chu le 1905 na, 1905 a thi. Apa hi thi masa chu. Abana anu hung thi kit chu. Ahile i gel a le, tu chunga ka lungthim a, ahi tia ka gel khat chu. Hiche Anna Jarvis in apa chu thi masa. Abana anu kum thum kikah a hung thi kit na, direct, 1902 ahi a le chun, apa chu 5 ahi a le kum thum kikah a chu, anu chu thi kit hi chu. Lungleng mama ding nu le pa neilou hita chu. Ahile anu athi phat na chu, ijat gei a nu le pa mantam ham ti chu, nasatah a hi aman jong ageldoh hitin, aman jong anu apa umlou chu, pona mama in keiho jong, jan hin jong inu khat kana dalhah u chu, chate jouse houlimna ho chu ivet dan le, nu ahi dan kum 76 ahi vang a, tua athi vang kathisah lou pouve ti jeng hi na. Hiche ho tobang a chu, hiche Anna M Jarvis in, anu angailut dan dan chu, nu mantam dan dan chu na, hiche a kagel khat hi ipi ham tia ahile. Abang le chate jong hi, ipa chu thupi tah hi chu na, loupi tah chu pa umlou le eiho i umlou ding chu. Ahivangin ipi dinga inu khel khel chu, ipi ham, nasatah a nu, ipi ham, pachatna le, a credit tamtah hi nute hi ipi jiu ham tia le, pate pe ding tamtah kibang ding chu. Ahivanga nu kiti hi, i ngaito ahile, cha a dinga hi mantam mong mong ajeh chu akivop, kivop ma pat na kivop chu. Ahung pen nung le kivop chu. Ale agon a nung le, adei angai chu apa sanga eikoma asei chu na. Ajinei jongle, umna chu eitoh kihou, ipi ham, alunggel khat chu kisei mai chu. Nu le cha relationship hi hiti ahi, um ahi. Hijeh chun atamjo hi nu hi, chate jong hi, nu hi, ipi ham, ipa chu mantam lheh jongle, amantam nau chu kibang chet jongle, inu mantam na hi ga kisei um jing chu. Kei jong hi, kakisei ipi ham, akingolna khat hin sei le o. Nu, kei jong, eihon 11, 12 iti tauvin tulai, eiho phat lai a chu PU ahi na, PUC kiti ahi. Kasim lai ahi. Churachandpur a kapite koma hin ka um in, chupet na chu kapa hi Sugnu a posting, Sugnu driver a hi ka um u ahi. Ahile, kei hi kapite in a pansah a, tabang a chu, college ka kai ahi ti tau te. 11, 12 ka ga sim ahi na, eiho tulai pao dinga chu. Hiche 12 is PU achaina, 12 i sim kum ti ta te, hiche i sim kum a chun, ka nu hi hana in a in phai lam a hin ka pa in a pot a. Ahivang ei seipeh poi na. Ei seipeh hih in ka pa, ale, ti chun sot tah um jouvin doctor pa na, give up abol tan. Adam lou ding a chu, ana sei da tai tai. Dam jou lou ding tai ti. Ahile ka pa chikitsa nung chu ka nu in ahin sei kit pon. Ka pa jong ahin sei vah pon. Ahile apodoh kit in ipi jongle ka pa hin sukul langa pou sangin in bahara neocha kina hen lang. Phat chomcha hijongle doctor dang dang hijongle kivetsah inte. Ki um tante, te nu lam le lam ko in neocha ana umpi. Ahile achai chai na chu ka nu chu ipi ham kinep umlou cheh cheh dan ahi. Chua chun ka pa hin, ka nu sanga hi lungneo jo ahi. Ajeh chu ka pa, chaga cheh cheh jongle ka nu hin nu ana nei sot jeh in. Ka pa hi ale nu le pa hi ana neilou tabang chu ahitan, apa thi jou jou a ka pi toh kikhen ahi in na. Ahile ka nu, ka pa hin, kei hi hetsah nom mama, ka nu hin hetsah hih in ati example. Hetsah hih in ka dammo, na chanu chu ati. Achule ka example dan ati. Ahile ka pa hin la, ka nu condition chu avet ahile, hiche hi, himo na nei te lang le, i chanu khat in, ahet lou ding chu ati in ka pa hin book thim a hin letter hi ahin jih ta chu, chulai chu letter ka phone ka hilou chu ahin jih a, ka pi, achunga chu ka umna te ka pi min chu ajih, kei min a jong hin phat lou, achunga chu ka pi min hi ajih, asunga chu kei a di asuh, ka pi koma hi asei, ahipoi hi, na tunu jong chu iti na hetsah ding ham, anu hiti hin, damlou in, kinepna umlou tabang in kana podoh ta. Ahinla, ichan gei ham vetna lai ding kati uvin, in bahara ka la uvin, na pi chalhona, itobang pha ham na, na tunu na hetsah pha ham ti hi, asunga asuh hi chu. Asunga asuh na, achunga hi ka pi min asuh. Ahile kei jong hi, chi pa khel khel a chun, chi letter hi pa pa khel khel chun na, kei eipeh chu. Kei jong achung hi ka vet, ka pa handwriting ahi ti chu ka het jeng chu. Chi ka pa handwriting, ka pi koma hi eipeh se, book thim a ka hon chu. Kei chu hetsah masat lou ding ti chu na. Ama ka pa handwriting ahi phat na chu kithalom chu na, ka pa in eipeh se, ka nu, ka pi koma hi ka hon le. Tua ka nu damlouna chu ka kisimdoh ta. Assurance ho jong ka kisimdoh ta. Letter chu ka kichoi a. Insunga ka lutna, lutna chung sen ka nei a ka chuti ka le. Ka pi in, ipi tam, ipi tam ti. Ka ti dan, lekha chu ka pe, ka kinu. Ahile, ka pi in asim ahile. Ipi dinga hiche a hi namo ka um, nanu chu athi ding sa ham, athi ahipoi e. Kijen ding, hung dam ding ahi e. Ati, eilhep jou lou, chan ko la, ka che teitei ding, ka che teitei ding, ka ti dan lam ka pat a chu phai chu. Happy ka che teitei ding, ka nu ka mu lou le, kei ka nop lou ding ka ti na. Ahile kei jong ka pi jong chun, alona jeh ahet lou, ka chuti ka jeh. Ka nu ka pi hi lupel tha. Boi, nang hi ka vetna hi, achaina eilhep jou lou phat. Nang hi ka vetna le na pengthah poi eiti ta chu. Ti ahi chu, na kipengthah lou lai chu. Na pengthah poi, Pathen a na kingam poi. Na nu jong Pathen a na pedoh ngam poi ti chu. Ahile kei jong, ti ahi chu, na kipengthah lou na. Ka che thotho ding, ka che thotho ding, ka ti na. Ahile kei jong chu ka che ta chu, ka che, ka kot, ka ba chu a jong ka bit pom lou a, jan kho a chu ka imu ta, ka nu chu athi bou a ka gel chu. Ahile ka che le, ka lhung ta. Ka nu ma hin eina he kit lou na, ana na ngol kit ahi ta chu, ahe no ka ti ahile. Chomkhat jou chun ka o chu ahin geldoh in, Chingboi hai ati na. Chingboi hai ti na ka chuti ka kit le na. Akimvel a nute atopi ho chu boi, adammo koma hi kikap nai lou ding e. Na ka lou ding e, ati, eilhem u. Ahile tichun ka nu kom chun chomkhat ka um tai. Kanu ma hin ipi ti ham tile vailhahna ding thusei dinga hi ana kigo jo. Eiho Catholic ho, hi ho huna, ka u te ho, keiho ucha, kanun eihin mong mong hi ucha, gate khat in khat chu, phai, posting a kache masang khat chu athi tan na, kum 4 ahin thi tan, tuia kila in sagi kahin u hi. Chuche chun sagi hi ana cho in, ana koi cha he. Ana koi in. Ana kanu hin khatvei hi eipe tan na, eipe in boi hiche hi, in langa chen ati chu, sugunu jo, in langa kadalhah na chu, na u te jong thonghao le ding hin chen. Chuteng le, na het ding khat chu, nu kei hi kahinkho hi Pathen khut a um. Na lungkim lou ding, na lungkham lou ding, Pathen koma um. Ahinla, na u te jong na lhang u ding, iti ham khat na Pathen in, kahinkho alah jongle hiche hi na kisit soh kei diu. Chea cross hi, nahon na geldoh jeng diu, kanu um kahi jongle, hiche Pathen eiumpi um e ti hi na gelna diuva, hiche hi kapeh u ahi ti chu, eilhah kit u na, ikana tah chu, eilhah kit u, kei jong chu, hi ho chu kapoh a, in langa kache ta chu. In langa kache le kanun eina lamkai nau hi, nilhah seh maicham chu. Ahile kei jong, nilhah e maicham hi kasem tauvin ka ucha hovin, neocha cha kei jong le tamo, alen pen pa, aban kei athum kahi, kei jong, 12 kasem pet ahin. Ahile kei jong, ka u te ho kom chun kasei tan, ipi pi jong le, henu hi itao diu. Adamna teitei dinga itao diu, maicham isem diu te kasem u. Katao le, iti kahung tao pam ti ahile na, hiti kahung tao kha u so. Inu chu ki-it val jeng ham Pakai. Kapa le kanu hi khat joh joh na lah ding jongle, kapa na jeng ta mo kan ti kha u so. Itao chu kagel ta mo, ipan sa le iti gel ta na. Kapa koma khonunga kasei uva ngaidam kathum mo hin na. Itaona chu itu ahin ding chu kitei behseh a Pakai. Kanu le kapa khat joh joh na lah ding ahi jongle, kapa hi na jeng ta mo kan ti na. Ahile, Pathen in, kidang tah in kapa hi adamsah in kanu jong sot tah a hung dam chu na, 2012 a bou kakipah mama in, nute amantam dan kaga sei hi na. Pate chu mantam mama jongle, ei jeng in jong, pa le nu alah ding hi jongle, kapa kilah tah kiti ngam jeng chu. Nute mantam mama hiche Anna Jarvis, Miss Anna M Jarvis in jong, aloi ho toh na, anu anniversary hi 98 a chu ana mang masat pen u hi chu na, apat mana hunga, vannoi a nu hi koima anu amantam lou umpoi na, athem lou pen, achim lou pen jong chu acha a dinga amantam. Ahoi le ahoi lou hilou, achim le athem lou hilou, nu aman louna chu kibang ahi na, acha a dinga kati. Kei nu chu imacha min a, imacha agel hilou pai kei a, kanu na mantam kahe. Nang chu nanu chu mi a dinga ima hilou mai kei ma, mana mantam nanu chu min sei sei jongle nalunghang ti chu na. Hitabang khat ahi. Hijeh chun tuni in nute ho hi mantam mama ahi ti chu ihet in. Chuteng le, kapu lhansong kilo khat na, kapu houlimna khat jong kasei kate, kasei sasa, ajasa jong um ding hijongle. Tua phai cemetery ahin, Christian cemetery ho lhansong dona a kaga che uvin ahile, mi thum song adong chu, asopipa, asopipa loinu, asopipa chapa. Asopipa chu Naga gal a ambush a thi. Achi song adong. Ahile lhan lama program um ahi. Cemetery langa kati. Chua kapu hung houlimna chu na, hiti asei chu. Tuni a, alhan isem pau, kanaopa dinga, kei hi a upa, alen pen kahi in, keiho, kanu le kapa hi, kanu le kapa, apa athi ahin ati chu. Apa athi ahin, chang ding khat kapo jou naipoi ti chu. Alen pen kahi. Ahile chomkhat jou chun kapa athi ni chun kakap uve ahinla, kalungmon nau chu kanu aum nalai ti chu. Kanu um nalai kakilhem u. Ahile kum khat hel louvin aji nei ham, ahilouleh athi ham vang kahepon. Kanu chun eidalha kit tauve ti. Hiche ni vang chun, van lam kavet uleh asang le, lei lam kavet le adong. Hiti chun kakilih lele uvin na, kakap uvin, Ka ucha ho uvin, beidong tah a ka um lai uvin mihon, ahipoi boi, chapa ti uvin lang, nanu napa um hi jong le Pathen a kingai uvin lang, insung hi pan nalah tah, chapa tah, chanu nati diu ahitai, eiti uve ti chu. Hiche a chun chang tin khat kapu jouvin, keima minu mipa in kapangin, akum kit in chang tin khat kapu jouvin, kanaopa tua athipa hi, matric chang kan chaisah a, sepai a kan he kati chu. A i dan dan chu na. Chea asei chu ve tong, apa athi in, anu ahi jeh a kilhem nalai chu, o, nute mantam na na, tulai a kavet a ahile, nu in acha dalha jeng a, ipi ham, ji nei a acha dalha tam boi, kati jong mo mo hi na, i vet a ahile, chu ho vang chu khat le ni toh um inte na, 100 na. Nun cha vang adalha ding katahsan lou. Hitabang a chu ichan geiya nun cha hai lou hitam na. Cha in ichan geiya anu anom lou hitam. Hiche chu i vetna ahile, tuni in Mother's Day hin phutdoh nu jong pachat umtah ahi na. Eiho jong Mother's Day, i nute jong i ga geldoh. Ipi ham, kei a jong um tapon, nangho jong aumlou tampi um ding ahi ta. Ahivangin, i lunga acham jingin, i nu i pa hin lam la, i gel a le, i jun i ja kha in, i lung ahel in, khatvei kom kom le mo le na le na ahile, ipi ham, i ji i nei a cha i nei tah vang a, i nu i pa, i penna i nu i pa kimin lou ahi e na. Hitabang chu ahin, ipi jongle Mother's Day i manau, hijeh a na service an phudoh hi, eiho a dingin jong amantam e ti chu i ga seinom u hintin. Tun, thupi sangtah kasei lou ding, kasei bang chun, kei hin hiche laiya, Esther lekhabu a hi jildoh ding tampi um in. Tu chunga Esther lekhabu hi, lamkai hon hiche hi ahin sun uve ti a chun ken jong Esther lekhabu hi thumvei ham kasim lhah le nom kasa mama jeng in na. I thupiu chu Pastor pan hin sim ta jongle ken jong khatvei hin sim lhang katin. Esther bung 4, lekhabu bung 4 chang 16 hin sim in kati. Chenlang Susa khopi sunga cheng Judate chu atam alhom in kakou khom soh kei in. Chuteng le keima thalheng in an ngol uvin. Ni thum sungin asun ajan in an ne lou tui don louvin um jeng uvin. Kei le kasoh numei ho jong hin, nangho bol bang bangin bol uvin tin, an kangol diu ahi, chuteng le dan toh kitoh lou ahivangin, keima lengpa henga galut jeng intin, hichea chu kamanthah lou a ahi jongle, kamanthah ding hitante, ati. Hichan chu na, kamanthah jongle, kamanthah lou ding tante, i thupiu chang 16, 17 na, Pathen in athu i sim u, athah in phatthei eiboh piu hen lang. Hichea hin Esther lekhabu sunga hin numei thum na, numei thum kimu chu. Hiche numei amasapen chu Vashti lengnu ahi na. Hiche Vashti lengnu hi, athusim chu themkhat gasei utin, Esther lekhabu hi bung 10 aum e na, bung 1 na hin, Vashti lengnu le ajipa thusim hi imu diu ahi. Ajipa chu ahi ahile, iheuvin, Leng Xerxes jong akitin, Ahasuerus jong akitin. Ama hi mi nasatah ahi e na, ipi ham, leng khat ahin, gam 127 chunga vaihom ahi. Ama hi India gam a pat Sudan, Sudan iti chu Ethiopia na, Bible Ethiopia te Sudan gam geiya chu, ipi ham, tabang gam 127 chunga vaihom kiti chu thupi mong mong ahi. Hiche hi eiho Chief Minister pa Manipur a Chief Minister seh seh apoh jouse thupi khop seh ahi na. Hiche ale na le athupi, athupi ahi. Ale ama jong hin, ipi abol ham tia le Vashti lengnu thusim iga seidoh na dingin ajipa themkhat gasei utin. Ama hin kum 3 hinna hitabang vaihomna lenggam apoh jou ahin, golvah abol chu na, hiche golvah abol a, gamkai jouse a hitabanga, milen milal ho akou khom a, ipi abol tam ham tia, ama hin, avetsah chu ipi avetsah ham tile, amasapen pen a hi, agamsunga thil mantam chule ahaona aloupina ho jouse hi, hiche ho jouse chu avetsah masat chu golvah bol ahi na, hiche abol a hi avetsah. Abana chu golvah anina abol a chu, hiche akichai a hi ipi abol kit ham tia ahile, aloupina avetsah chai a chu, hiche Susa khosunga mite ahao hijongle, avai hijongle, abonchakei a ahao avai khen lou hel a, akosoh kei a, mi sagi na, mi sagi golvah abol kit chu. Chuteng le thilpeh anei soh kei na, amaho jong golvah abol peh chu thilpeh. Chua chu ama hi ahaona, aletna, avaipohna ho, athupina ho, avetsah bana jong ahao avai khen lou hel a, aboncha ni sagi jeh a golvah kibol chu mai hilou e. Hichea chu Vashti lengnu jong hin hiche leng inpi sunga chu numei ho dinga golvah abol. A inneipu jong abol, ama jong aduma numei ho dinga abol. Hiche pettah a hi, ni sagi ahung kichai a hi, hiche lai a hi, lengpa hin, ajinu hi ahoi ahoi e ti chu, Vashti lengnu hi. Akisonpi jong hi maithei ahi na, inneipu tamtah ahin na, ajinu akisonpi ahoi ipi ham, ajinu hoitah ipi ham, munpi tahtah jong um ahi. Hiche Vashti lengnu jong hi ahoi ahoi e ti chu, ama min chu na, mihoi tina, mihoinu tina ahi ati leu chu, lekhabu khat kasimna a chu. Hoi a, na lengnu a dinga fit mama jeng ahi. Ahile ni sagi jou a hi ama jong hin, gamkai jouse a, alengchanpi ho, milen milal akou ho masanga chu, hung dinga chu adei ta chu, achom lam lam sei. Ama jong hin mi sagi asol in na, nu kiso mi sagi chu asol in, Vashti lengnu chu eiga koupeh uvin, aleng lukhuh, alal na, hiche aleng, hiche alal lukhuh toh chun hung kikhuh hen lang, hiche mipi lah a hin hung kilah hen ti chu. Susa khopi a mipi ahao avai, masang le, leng le lal gamkai jouse a, tabanga, aletpi, alalpi angsunga chun hung kilah hen ati chu. Nu kiso sagi asol chu, lengnu hi hung lou ta. Lengnu hi hung talou na. Hiche lai a hi lengpa hi ipi ham ti ahile, Bible in ivet a hi na lengpa chu. Ahile nu kiso hi hung a, lengnu aga kousah chu lengnu hi lengpa thupeh chu nit lou a, ahung lou phat na hi lengpa chu alungthim hi akitum le lou jeng ati chu, anasah dan chu na. Mipi hijat Susa khopi a, ahao avai chu jat, leng le lal gamkai sunga chu jat, akou a hiche masanga lengnu ajinu athu angai lou chu nasah angai le chu na. Hiche chu akou a le hung talou, alungthim Bible vet a, alungthim kitum le lou chu nasah dan na. Hiche a hin, ama jong hin, ama noilou ti ta, atoh khompi ho chu, adoh kit ta chu. Nasah behseh ahile, hichan dia hi ipi ilo ding tam ti chu. Aloi ho ma chu, agel a le, ajachat pi dan chu. Lengpa thupeh khat, ajinun ana ngai lou ti a le. Hibangan, ipi ham, gamkai 127 sunga, leng ho, lal ho hunga, abana, ahao avai Susa khopi sunga kikhopna, lengpan ajinu akou, ajinun athu aga ngai lou, lengpa ajachat le ajun ding chu, hiti asei pe chu, lengpa, Ahasuerus koma hi, nang keu se ahipoi, tuni a hi, hiche lengnu hin, nang keu se na jumso ahipoi, milen milal hijat ei jumso ahin, chuteng le, hiche bang umchan hi, minute khat kah a jong, gamsung jouse a ana kithang ding, numei hon lengnu Vashti hon, ajipa lengpa thupeh anit lou a le, eihon jong nit hih jong le hen ipi kho am, ati diu ahitai. Hijeh a chu lengnu thu itan lou diu ahi ati chu na. Hijeh chu ipi ana tan u ham tia ahile, Vashti lengnu hi, athu atan u chu tua pat a hi lengpa koma hiche Vashti lengnu hi hung lut thei lou ding tai tia ahi na, hung talou, hung thei talou ding tia chu thu atan lhah tai chu. Ikihel a le chun hilai a numei Vashti lengnu chu na kagel chu. Ipi jeh a, ajipan hungin, na lallukhuh in kikhuh in lang, hungin atia chu ipi dinga hung lou ahile. Ajipa aja lou jeh jong hilou maithei, ahilou le ipi jeh jong maithei, aboi behseh maithei kati chu, golvah abol chu la na numei ho toh na. Numei ho toh kol uva mol a, ama jong lel mai thei chu, numei ho ding ama jong mun chu ama kol uva mol ati chu. Tunin golvah bol hon ihet diu ahi, itobang a kichol tam na. Jan hin golvah bol ding khat toh katou khom in. Tarik 13 a golvah bol ding achapa aboi dan asei ahile chun. Itobang a ni sagi golvah kibol chu bai thu hilou hi chu. Ahivangin, aboi jeh a chu na, aboi jeh seh, alel behseh, ahilouleh ipi jeh chu ba, kei lah dan a chun. Aboi jeh a chu, ajipa lhubel ati vang a chu, chinam cha lou jong le mai thei chu. Ahivangin, na, tuni in nu te ho, che a kona jildoh ding chu ipi ham tia le, kageldoh kham chu. Kaloinu khat u hi akilhah ahin na, Langol a hin kilhah, IAS officer khat toh kicheng hi chu. Ale, IAS officer khat toh kicheng hi chu, officer tamtah hung chu na. Hiche officer khat mama in thu asei a chu na. Kaloinu min chu Vicky hi chu. Vicky, tuni in khat kathumop nom e ti chu. Najipa hi IAS officer ahitai. Ahile, nakichen hon ding ahitai. Tunia kathumop nom vang chu, itobang in boi jongle chun, nakhohsah pen chu najipa hung hinsah in. Na an hon pet ham, nakoi pet ham a, najipan Vicky ati ahile, he o ipi ham hin ti ta o, ti chu o igel a le na. Ahilou le, ipi ham tulai hin, numei ho jong hi, ji inei ahile, ijipa hi, angaina dan a kigel in tin na. Hiche hi bolpi o ta, ale kibol tan na. Ahilou le, che a kache ni te, he pang kaboi a che tan na. Aumdan chu, athu ingai lou teng le, va, tuni chunga atha kagel khat chu ipi ham tia le, hiche lengpa jong chu alungthim na, athu, alengnun athu ngai lou chu, alungthim kitum le tu jeng ati chu. Hia chu, ipi ham, nu ma inu te hovin asei pen chu, nakhohsah pen chu na inei pu, nakhohsah ti chu sun le jan a jingkah pat a ama jen in tina hilou chu. Ahivang chu vaibol, vaibol ham, ahilou le angaichat ipi ham na. Ahilou le, hung o hilai mun gache uva hite ti le, boi lheh jongle hen, ta lheh jongle hen, ahilou le bu hi iti kadalhah ding ta ti beh na, sei ding hi chu. Example jan hi chu, kei chu bu kahon asou lai tah chu. Pastor pa hin, bride pi kalhoh in, latrine a kasung e, bride hi not theng angai e ti le. Apet pet a chu bol ding a dei chu example na, amang ken kaga sei chu. Ahile bu hi asou in ipi ti ta, asou chai pet a bol dan kati. Hitobang beh chu na, kati chu kei chu kaphai kati nailou. Chika abul pet a ipi ti ding ham, ahilou le, kahung da apha ham na, ahilou le, ti beh chu. Eiho nung Vashti leng nung a kon. Ajong le eiho kei a Esther tabang apan lou le ding kati hi na. Jipa min eilahpeh ding kiti jong chu keima kagel thei, nahon nagel thei pon na. Ana mong mong in na. Ahile hiche a chun Vashti lengnu hi, chi a numeinu thusim chu ahitai. Ama chu igel a le lungset jong um ahi, aboi behseh jong hi maithei na. Ahilou le ana geldoh jong hilou maithei. Ahivang a chu, ta chu, ipi ham hung in ati, achi lou seh seh jeh a chu kita jeng chu. Gel a le pohnat vang um na. Ahile chu jou a hi ama jong, hiche thilsoh hi na, lengpa jong hin ahin gel chu, alungset a, ahung lungdam phat na, Vashti chunga, ipi asuhkhel nei lom lom a, hitia kabol ham ti vang chu, ahin gel chu na, ahin gel chu. Ahivang a chu mi thupi sa um ahi tah jeh a chu, chua chu aloi ho mama tu hin gamkai jouse na, nungah dong lai melhoi, hiche chu lheng u hitin, chuteng le, numei ho kikhol a chun kikhol intin, aban ban in lengpa angsunga chun vah lut uvin tin, chuteng le lengpa chun nadei penpen hijeh a chun kilhen in lang, lengnu khel a chun Vashti lengnu khel pang hen ti chu. Hiche lai phat na hi Mordecai, apagah pa le Esther lengnu jong ana um ahi chu. Hia chu Esther lengnu jong chu, akhohsah a gelkhoh na chu apagah pa chu. Hiche numei lengnu kilhen thah na dinga chu asol chu na. Asol a le, hiche kimu le na hipoi na, hiche Vashti lengnu a kona ijil doh u, lungset um tah na, ipi ham, lengnu khat hi a, ahivang a kida a, ipi jeh ham akida na jong chu, ajipa thungai, ajipa thupeh, agah ngai lou seh seh jeh a chu kida ahi na. Ahile abana chu Esther lengnu chu, Ahile Haggai kiti pa hi avetkol diu hi jo na. Avetkol diu ahi, ama vang chu ahung lut lut a chu ipi bol ham tia le, avekol diu a pa, avekol diu pa lung chu ahol pai jeng jo. Bible sim leu chu. Alung lhaisah pai jeng thei jo, Esther lengnu chu. Chuchu i vet na hile chun, mi lung ahol e tina ahi na, mi lung hol, mi lung hol. Tunin i jineina a jong hi, i te lung hol lou na, i jipa lung hol lou tampi kium chu. Ahivang Esther lengnu hin a Mordecai lung jong apanga pa, anu apa umlou, nunga apanga pa ti pa. Alung ahol hi teitei di chu. Kineosah tah a um hi teitei di chu. Ahile hiche Esther lengnu hin ipi abol ham tia hile, hiche Haggai hin avetna hile, lunglhai jeng, hiche numeinu chu avetna le. Bible i sim a le, alung ahol in, alung lhaisah jeng e ti chu na. Hiche a chu an agalah jeng na, thao nu ding, numei ho kinu ding thao nu jong chu, Esther dinga chu apeh a, akinusah a, an jong chu, ajen ding jong chu agabolpeh a, room jong chu atum a, special a apeh a, aumsah jeng chu. Ahile ama hin mo lut vah lou hi chu, lha 10 lhinna a bou galut chu, na ajeh chu aban ban a kilhah diu chu. Ahivang lengpa chun galut diu, alung kou lou lou chu adei lou tina hi chu. Ahivanga Esther lengnu agalut phat na chu, lengpa chu, ahile thil khat hi athum diu chu a chu, che diu ahi ati chu. Ahivanga Esther in ima thum pon, hiche avekol pa in ahil bang bang in ati chu. Ama thupeh pa jouse anit in ama thupeh bou chu akikeng in ache ti chu. Hitia na um ding, hitia na bol ding, hitia na ikhat ding ti chu bou akikeng in ache ti chu. Ahile Ahasuerus lengpa chu aga vet phat na chu lunglhai jeng chu na. Itobang a lunglhai hitam. Avet na le chun adei jeng chu. Hiche phat na chu achomcha lam lam a gasei dingin amanu chu alheng tan, alheng in chua chu, Vashti lengnu khel a chun ama joh chu lengnun apansah tan. Hichun lengpa jong ama dinga milen milal te le alhasam pang asohte jouse din golvah nehkhomna loupi tah khat abol kit chu Esther lengnu ahi tai na. Hiche jouva hi khat abol be kit chu lengpan gamkai jouse a jong choldona ni suti alha kit chu na, mi natong jouse, suti apeh chu tuni hi, Vashti lengnu khel a Esther lengnu chu lallukhuh chu kikhuhpi ahitan, lengnu lukhuh chu kikhuhpi ahitan, lengnu hiding ahitan. Hijeh chun tuni a koima natoh thei lou ding, eiho office kai ho suti kipeh tah ho chu aloupi dan chu na. Hiche Esther lengnun akilodohna chu thil dang hilou chu. Kineosahna, nunnemna, mi lungholna, na, hiche anei jeh ahi, hiche chan ahi. Hijeh chun tuni atang le jong chu mo ding chu kei le Pathen apanga amani hi Juda mi na, hichun Pathen dang hi kei Pathen nei na. A iti a pat a Pathen ging hi ding tahsan um le. Hiche jeh a chu lengnun chu hung chang kha ahi na. Lengnu thupi dan chu Esther lengnu chu. Chuteng le Esther lengnu chu amin chu star ati chu na, star ti le. Star lah a chu Venus ati chu science in hon le Venus jong chu star lah a dinga hi aman dam loi chu. Hijeh chun star ahi chu amin jong chu na. Hiche chu anina a Esther imu chu. Aban in Zeres kiti nu hi koi ji ham, Haman jinu chu. Hiche Haman ji numei thum imu kaga sei masat poi. Hiche phat lai a hin Mordecai jong hi um a, Esther nu chu, lengnu chu, panu chu ala ta. Ala a um lai tah a hi Haman kiti pa hi, hiche Ahasuerus lengpa hin panmun ahin kalsah a, thuneina lentah hi ahin pe ta chu. Mi jousen jabolna apeh ding ahi thu apeh na. Ahivanga Mordecai kiti pa mi jouse hi Haman chu ajabol a kun soh kei chu. Ahivang Mordecai kiti pa hi kun kha lou chu. Akun kha lou chu mi ho hin na, mi thilse ding ho ana um kit ve ta o. Numei jong ipi ham, khat le khat suto akium ji tabang ahi na. Mi thilse ding ho ana um kit ji hi chu. Ale, ami ho chun atilse na, mi jousen najabol in na, mi jousen najabol in, ahivangin, hiche mipa khun na, Mordecai kiti pa khun najabol poi. Tuni chan gei in, nangma angsunga jabolna in akun itobang in, alampi jot lou le chun akun kha poi ti chu. Hiche phat a hi Haman hi alung a, lunghang chu na. jeng ta chu. Ahile hiche a hi hung kipan chu na, ajo te le taona ding pa chu. Chua chu Haman hin Mordecai hi ipi phung ham ti chu ahin hol ta chu na. Miho koma hi amapa hi aphung achang ipi ham tia le, ama hi Juda mi ahi ti ta chu. O, aphai ti chu. Juda mi, Mordecai jeh a Juda mi jouse hi suhmang na ding lung chu akipot iti le. Ache Mordecai le Juda mite ho jouse kasumang thei dem ti alunga ahin kiput ta chu. Hiche phat na hi ama jong hin lungthim hi ahung bol a, lengpa koma hi hung a, lengpa Ahasuerus koma hi Haman in hiti asei ta chu. Lengpa, nagam sunga hin na, nam khat aume na, nathupeh jong nit lou, namai jong jabol lou, nam khat aume. Amaho hi ipi lo diu ham, isuhmang uva pha hilou ham ti lengpa in koi ahi ahetlou chu. Mordecai chunga Esther ajinu atohkha ding hetlou chu. Ahivanga chu Haman in asei chu, ngol thet a hi lengpan, o, chuti a igamsung thu, kei lengpa thupeh nit louva, eiho dinga nohphahna bep seu hung hi ding ahin, hiche nagamsunga nam khat aumin, hiche nam khat hi sumang tate ti chu. Hiche nam chu Juda chu, na Juda nam hi chu. Hiche amu phat na hi ipi ti tam tia ahile Mordecai hi ajahdoh phat in aponsil jouse abot tel jeng in, khaodip pon akisil in, vukval akiloi in, chule khopi lailunga apotdoh pai in, ogin thomse chun akap in, lhasetah in apeng jeng ahi. Amite kisuhmang na dinga thulhuhna um ahi ta. Ama Esther jong ahetlou lai. Hiche phat na hi ipi tam tia ahile, Mordecai jong hin, ama khaodip pon akisil chu Esther koma hi, min alhut kit ta chu, o, hiti hin napangah pa khaodip pon sil lou nati le, ahetlou, athu ala ahetlou. Von achoisah a, ahithei a le khaodip pon chu ana kikhel kei kei hen lang, hiche von hi ana kivon hen ati le, Mordecai in na, hiche chu ahipoi. Hitabang hi aum tai. Juda mite jouse kisuhmang na ding aum tai ti chu. Hiche lai Mordecai in Esther donbutna dingin thu alethot pai in, Juda mite hijat thina dinga hi nangma jeng jong lengpa leng inpi a chun khoidoh nange tin kigel tan. Ijeh inem itile hitabang phat sunga hi nangma na um thim beh dinga ahile, mun chom dang khat a ningkoi lah khat a kona Juda te kilhadohna ding le huhdohna ding hung umdoh teitei ding ahin, nang le na inkote vang naman thah diu ahi tia leuva athot chu. Hiche phat le Esther lengnu ahetdoh phat na chu nasa behseh a tunia ithupiu tah ahi na. Susa ho, ahi ahile, aphai na. Dan ngai vang ahipoi, tukah lah hi lengpan koima koupoi, kei jong eikoupoi ti chu. Nupa ahi vanga chu lengpa koma um um tina hilou chu. Lengpan akou phat teng le bou che ji chu na. Ahile kei jong eikou khapoi. Ama iche a jong atenkol chu anjap lou ahile, kithi ahi ti chu, lengpa koma chu koima mo lut lou ahi ti chu. Hiche a chu aman sei chu la, kathi jongle thi jongle, kei khel in na, nahon ni thum an ngol vang, kei le kasungte jong an ngol vang ti, lu kathi le kathi, hiche kanam mite khat huhdohna ding lut jeng e ti chu, chu a chu hung le. Hiche jou a hi, Esther lengnu, lengpa toh Haman hi, amo ton lou pi chu na, lengnu chih dan chu, ankong asokhom sah le ti chu, ankong khat nei sokhom pi thei chu. Agalut le lengpa hi, lengnu ta hi, agalut na hi le taona thahat dan dan chu, agalut na hi le lengpa hi, atouna kona lengnu, aleng inpi sunga ta chi le lengnu chu amu phat na na, asohpa koma gakou in ata, tenkol chu welcome bol jeng chu. Lengnu ipi ham nadei sei, kagam keh khat jong le kapeh le ti chu kidang chu na, lengpan angailut na, taona thahat dan chu. Angailut dan chu kagam keh khat nadei dei thum in kapeh le ti pai jeng chu. Lengnu le tija tah a, eina welcome hile ipi kasei ding tam, kei jong kathi ding, kamite jong thi ding ti, tija tah a um. Ahinla, alengpa chu ana welcome tai na. Ahile, tunia vang kasei ding lou ding ahi ti chu na, an le khom khat na. Ahile, hiche phat na hi, ahung doh kit na le, khatvei ankong aum ta chu Haman aumpi, ajipa toh Haman toh ankong sokhom. Hiche a Haman hi kipah mama jeng, lunglhai mama jeng. Ama ahung doh ahile Mordecai chu amu ahile, Mordecai chu jabol le, lungthim na kit na. Hiche phat na uva Zeres chu kahin sei ding ta. Ahung a ajinu, agaholdoh sa, ajinu le aloi ho koma sei. Hiche mipa hin na, kipah tah a kahung doh le, hiche pa khu kamu bou bou le kalung ahang e. Eisulung na behseh jeng e, lengnu jeng in jong na, hitabang a, koimacha dang an neh khompi lou a, lengpa toh kei eikou a, hiche Mordecai hin kei einuisat na, eijabol poi, ipi kalo ding ham ati le, hiche a hi, vetao, hiche laitah Zeres lu kasei nom e. Hiche a Zeres le aloi ho hin, Haman jah a asei in thingpel, hiti asei chu na. Lengpa pantah nahi chu lem. Jingte le lengnu nakou kit in an neh nukha chu. Hiche naneh masang chun, thingpel tong 50 jen 1000 hi semdoh jeng in lang, khai lih masang lang chuteng le, golvah an ne ding chun chin, ati chu, chuti le nalungdam tante. Gam le tang ho advice chu kha am na. Tunia nute ho jong, good, jipa dinga advisor hi ngai chu. Ajinu adoh chu, ipi kalo ding ham atia le. Thingpel tong 50 jen sem in lang khai in ati chu, ajinu le aloi ho chu. Ahile najipa mi khat chu alungdam to, tile Christian nu khat hina a ngaidam in nati ding ham, nabol thei chan bol tang naloise, nami, nano, thu nasei mo behseh a, nalunghan lou jeh a, mi naloise jeh jeh hi chu. Khatvei beh jong chu nalunghang in lang, mi toh kina tang ti tabang chu kitil mai thei chu. Ahivang hitabang a chu thingpel tong 50 khai in lang that in kiti jeng ma chu na. Ahile achaina hi an aneh khom kit ta chu. Hiche jan a hi kipa um tah khat chu an ngol taona, ni thum an ngol tao jou uva hi Pathen taona power na hat dan chu jan a hi an pum khat veh soh khan lengpa imu talou chu na. Jan khovah hi imu talou. A imut louna a ipi asei em tile, lekhabu kijihna na, gala uvin ata, asim asim a na hin, Mordecai in ana huhdohna khat amu ta chu, sambu koma Bigtha le koiham khat in lengpa thana ding ana gon, Mordecai in Esther ahetsah ana huhdohna chu asimdoh chu. Asimdoh, hiche hi, hichan gei a kahin na huhdoh pa hi kipa man kipe nam tia le, kipe kha lou chu. Chuphat a jing a hi Haman hi kipah tah a hung a, asei ta chu, hitabang a thil mi thupi tah khat um tai, thina lengpa thina dinga huhdoh khat hi, ipi kibol le pha am, ati ahile, Haman lungthim a chu kei kahi lou le koi hi ding ham tia khu asei a. Chuti ahile, lengpa chu sakol ka, hiche banga thil pha bolpa chu, khat a kitousah hen lang, khat in kai hen lang, pon na, aloupi pen, khat in alen pen, khat in kai hen. Ama kihisah a jo, Mordecai in eikai nante ti hi mai thei jo. Apha e, tua hi Haman sei mama kibol ding ahi ti, Mordecai chu gakou in lang, nangma ma in jem in lang ti ha ti dan dan chu na. Nangma ma in jem in lang, nasei bang bang in sakol sunga chu tousah in lang, nangma ma nakai ding ahi ti chu na, ta um ti dan dan chu. Mi sena ibol behseh jongle na. Ve ta mo. Aman Mordecai thina ding abol bol, ahivang Pathen adoh cheh cheh chu. Aman ahin kai ta chu. Da le nom le athupi sai cha chu ahin kai le. Aban a lai na behseh a in a che kit tai ti chu. In a che a lupna chungsen a kinei jeng dan ti chu na tulai tabang ahi. Kinei ajinu akou kit a doh kit a le. Hiche a chu ajinu in ahin sei be kit hi chu. O, tuni a hitabang a nalungnatna pa hi Juda mi ana hi popo ahile vang, nadeh jou lou ding ahi ti chu, hallelujah na. Nangma nalungnatna a hitabang a nabol nalungdong tan pa hi Juda mi ahile vang jou pon nate ti chu. Eiho hingjing Pathen nei ihiu chu la na, Juda mi eiho hingjing Pathen nei. Ahile hiche jou a chu lengpa hin na, achom lam lam sei taute, hiche jou a hi lengnu hin ani vei chan a an ko asong khom pia chu athum ta chu na lengpa, kamite kithagamna dinga mi khat in na, hitabang hin soh in akai tai, hiche ipi neilopi da. Lengpa jong lunghan a koi ham hitabang nam khat sunga nabol ti chu. Koi dang hi ding ham ati na, Haman chu apot ta. Ale, lengpa lunghang tah apot toh. Haman lengpa jong chu, lengnu koma ngaidam kathum e tile lengnu lupna lu chunga ana um kit, ahung vah lengpa ahung vah lut kit le, o, hiche pa hin. Hichan geiya einuisat na, lengnu lupna chan geiya ana um kit. Tu peh pen ipi lo ding ham tia le aloi ho chun. Mordecai khailihna dinga thingpel tong 50 asem chu tun akoi nalai te, hiche chu gala uvin lang khailih uvin ti chu na. Tuni in igel a le. Ajinu jong advice phatah ana pen lang, limsa e, mi khat in nanoise jongle ipi bang. Ti ho le pha, ahivang Mordecai chu ipi jeh a Haman masanga kun lou ham. Juda mite chu mihem masanga kun lou chu na, Pathen angsung tilou a bohkhup lou chu. Hiche pa chu Pathen thupeh anepna hi chu. Hijeh chun tunin, i vet na le achaina lama chun Juda mite na dan ngailou hijongle ati ta chu. Mahor kinamsa kiti chu lhaplhah thei lou. Ahivangin, lhaplhah in aumin, na, Haman panmun chu Mordecai ahung pangin, hiche nam mite chu huhdoh in um e, Hallelujah, Pathen thangvah in um hen na. Tunin jong i nam u dinmun i he uvin ahi. Tun jong gam mi Naga, na, gam mi ni. Lunglhah a jong i um maithei, ahilouleh i um maithei. Hijongle Pathen a i tao jing uva ahile, tuni in Korea a hetna Modi jong na, milim ho ahi vanga chu eiho langa hung pang thei chu. Central government jong na. Tua jong central government Kuki te na panpi ve Naga te khat in jong asei chu na. Kei eiho Meitei ho le Naga ho hi central force ho hi ei panpi pouve. Kuki ho panpi ve. Pathen ka thangvah e kati ji na. Eiho thahat hilou chu la. Hiche asei thei sese lou chu kipa um ahi na. Hijeh chun i nam dinmun aphat lou behseh seh, i chan i lhun diu nei akihet lou lai jeh ahi. Tunia i lamkai te hon jong taojin nalai ute, i nam dinmun u hi akiu hinte kati ahi. Hijeh chun tunin i umna mun a lang, mimal a lang, ngaichat i sem nau hijongle, lunglha louvin taojin nalai u hite na. Hijeh chun tunin taojin in minu ti i seinauva, Esther lekhabu a kona i jil diu phabep toh i seinau chu hintin, i seidoh thei chan chu hichan hintin, i seidoh ho jouse Pathen in athu i bonchauva hin phatthei boh peh tahen. Thupi nu a konin thupi nu um tai. Ina ngai ha tauvin, hoiti a ngai ho dinga i phatchompi diu tahsan umin. Ama jong mabana Pathen in mapui jing in tin phatthei boh jing tahen ti chu i taopi nau ahin. Tuin secretary nu phat ana peu hitin, secretary nu a konin roll call phat ana nei u hite. Thu ana kisei hijongle, amun nu a phat te ho i pui uva. Phat chungnung Pathen thangvah thei pen chu pen uvin ahi e. Chule tuni Advance Joint Mother's Day a hung ho jouse, Pakai jal a jana chang pastor teni ahin, chule speaker teni ahin, GEC member ho ahin, anu te ho jouse, masapen in ka janau salam, ka ngailutnau kahin pe e. Roll call chu speaker masang hiding ahin, hijongle lamgam a ti ahin, kana jong tapon, kahung vai kei vang uva chu kithou masa lang kiti le, keiho chu ka first mai thei u hi. Hivangin la kigot le le nupi hi het ma u vang uva chu pung 4 a kakipat u hitan. Ka gari u ahung se in hiche Songbul kan kha lou le, loite ho chu kan dalha in, gari neo khat na. Sam kitung veng a kong lai hon le. La hon tapon hijongle, Charjang hon jong in boipi uvin, gari se ta jongle aphat hung cha a, kan dalha ho jong hung lhung thei e ti hi, akimu in, hiche in jong Pathen ka thangvah ahi e. Kahung lhun masanga chu ichan chan na che tam, chairperson nun lim ho hi henlang introduce ho hijongle ana nei hita le kilom in, tua hi ken, ahung jat ho hetna toh. Nilhah a kimanchahna ding ho, sun a ho kan sei ding tin, attendance kan bol masangin, sun competition hi pung 11 apat pung 2 chan kiti hina. Hiche hi ana heu tin 11 a kipat ding u ahin, chulai a mo eipuipi ding hi ZSO hung hi ding ahitan, conduct hi henlang mi kou henlang kipatna semna hi ipi hijongle, alamkai ti hijongle, eiho chu form hung kia ding ahitan na. Tia chu ZSO in phat in lahpi diu ahitai, tia chu. Chuchu hi intin, chule nilhah kaikhomna ahin program hung kikhel le got ding ahin, chuchu hin sei inge kate. Nilhah kaikhom hi pung 2 makhai a kipan ding ahi e. Conduct nu Lalam treasurer hung hi ding ahin, phat patna tao, Nu Hahat Work Committee kiti chu chu ahung thei tapon, ama ana khel dingin Nu Lensi, former chairperson jong ahin, former secretary jong ahin, Nu Lensi in hiche phat patna tang hi eina neipi diuvin temna kahin nei ahi e. Chule thuphon phat, Khonei houbung te phat hintin, phat nei nom uleh Khonei te phat hin kipe intin. Chule labung hi Pi Khomunnom kiti pen, tu jingkah a sah lou tan a. Ahung phut tia hile, Tuisomnang kiti chu akhel dinga Tuidam ana kikoi ahin. Tuidam chu ahung gei jeh chu Pi Khomunnom in akhel kit ahile, tahi Pi Khomunnom te phat na chu Tuidam te ahin lahpeh diu ahitai. Hilai teng le Tuidam nu te lasa lian kikoi diu hintin. Thupi Nu Lamleng, wife of Bambi Pastor, result phonna akiti na. Sun competition ho result phonna jat so hintin, prize hotdohna Bambi Women Department, kipa thuseina Nu Lailenchong, Secretary Women Department, thangvahna la houbung la number 506, phat khumkhana tang, Reverend P Chonglun, Pastor, Central Church, Sangaikot hiding ahin. Langa hin pung 4 makhai chan geikhom hiding ahin, pung 4 makhai kikhen le, an neh diu, an neh chai le, in kijot ding dan u ahin. Chuchu hi intin, phat hi homtho tah in jah diu hin lah in, nikhat bou ilah lou ahi jeh hin phat hi bichil tah a idel jing diu dan in ahung um tan, nute ho chuchu kahin hetsah in lang tuin, ipi hile, ahung ho mi ijat jat ihung doh ham ti chu tun nave u hitin, khomin kan pha sese ding jiu tin na, ding u hitin, men chairman pa in sempeh u. Gambih men chairman pan mi ijat ham ti chu in sempeh u na, chuchu hi intin, amasapen in, Pi Khomunnom, 22, 26. Kipa me. Tun Ji Khonu. 19 na. Pi Leijang. Sagi. T Bongpijang. Get. Moldanphai. 20. Ipi kho dang jouse sim ta na. But, ahung jouse chu hin sim. 11 hitia. 16. 21. 21. Oh, kipa me. Pa na. Central Church Sangaikot. Um cheng se, ijat. 16. 16 na. Alhom min. 16. M Tampa. Ahung jouse chu hin. pam langa um hi jong le na. 18. 18 na. 18. Saichang. 32. 32 na. Kipa me. Lunggil. 18 na. Kipa me. Jangmun. 31 na. 33. Tuisonjang. Gopajang. Hung ding tauvin lang. Mi khat le len se sa hung ding cheu vo Gopajang te lo. 24 na. Charjang. 29. Kipa. Tuidam. 20. 20 na. Kipa. S Galbung. Hung lom na, Galbung hung lom. Tuni kikhom doh jat, 253. 253 i kikhom doh uvin, Jangmun ho hung tam pen e, achunga kipa thu sei uvin na. Chu tuni attendance bol nau ni hen lang, i vangpha uvin thupi angai thei in na, lunglut tah a ngai ho ni phat chompi diu jong i tahsan uvin, atah a program hi lichin tah a hung kibol hi jeh hin, Vanthang mat mat umlou hilai kitup tah a pang dingin achaina in lemna kahin nei e, kakipah e. Kikhenna lam abol le ihi tauvin, houbung na number 79, Jesun eingailut a kidang hi chun akihol uvin lang, conduct jong hi kabol them lou ahin, phat lou ma kahung pan a sunga abol kit ho jouse kingaidam u hite ti chu achaina a kahin sei ahi. Chukit jongle tuni khoa nute hung kikhom ho jouse i vangpha, i vangpha soh kei uvin, tuni khoa gambih a hijat ahi vanga ahung pang ho hi amase ahiuve, lenlai chan ahiuve ti hi isei doh nom u ahi. Lungtah in ati u ahi ti toh isei i kitep nau ahi tin. Tun houbung la number 76 chu imu uva ahile iboncha sa u hitin, mipi itao teng u, taochaina hi speaker hung hi ding ahi e. Bai a hitabang kitepna ding hihen lang, nilhah kaikhomna ding hijongle, ajona chan ngei nangman, He Pa, nei dalha hih uvin, nei umpi uvin ti ahicheng a hi, thangvah puma thisan theng a eilhatdoh Pakai Jesu mina katao hi. Amen.